Ngeten kula terangno nggih. Dalam teori ilmu kewalian ngeten. Ketika zaman itu wis rusak, sebenarnya rusak apa ndak ya teori zaman itu sama nggih. Mesti ada kebaikan, ada napa? Keburukan. Nah, kebaikan yang semu ini bareng keburukan yang hakiki. Itu terus ada ulama yang memutuskan apa uzlah karena kebaikannya itu semu. Misalnya bangunan masjid mewah, itu bangunan itu semu. Karena masjid yang mewah itu tidak ada jaminan baik. Karena baiknya masjid itu tergantung untuk iktikaf, untuk ibadah. Sehingga masjid baik itu bisa menjadi baik kalau ternyata dipakai jamaah, dipakai iktikaf, dipakai hal-hal yang baik. Tapi nanggut tren-trenan tok masjid desain-desainan apik tentu tidak bisa baik sendiri. Nah di sini ini fungsi bangunan itu nilainya masih nol, masih bergantung kebaikan sejati. Gini ku diisi iktikaf dan nopo jamaah. Ketika masjid dengan bangunan semu itu rawan masalah, sementara ahlul ilmi yang lebih percaya teori tauhid fil qalbi. Ojo sesat tauhid iki cerita ilmu. Ahlul ilmi itu lebih tertarik cerita tauhid fil qalbi. Pokoknya di jengkal manapun itu ya buminya Allah. Dan saya dimanapun bersama Allah, tidak terikat masjid, tidak terikat dengan pengajian, tidak terikat macam-macam. Sehingga orang-orang yang menyelamatkan mental tauhidnya ini kadang nganggap masjid itu problem. Daripada imam hasud, semediri ini baik, sing imami wong liya malah repot. Daripada kecoba ning masjid. Nah, terus enggak. Itu ada cerita paling ekstrim. Seorang dia zuriyah Nabi itu hidupnya di dekat Masjid Haram. Itu ora tau jamaah di Masjid Haram. Lha iku sing ora tak waca. Itu dia tuh dalamnya sofa ya, dalamnya Nabi Zikok, sing dalamnya Nabi sekarang jadi perpustakaan. Itu tidak pernah Jumatan. Imam Ghazali ketika beliau masih muda dan beliau masih alim petualangan karena masih muda itu ingkar betul. Ini semua orang tergila-gila sholat yang pinggir Masjid Haram, bergejari ke alfi sholatin, malah wong kita tahu napa? Ya padahal dia alim. Terus akhirnya Imam Ghazali tidak kuat, ditantang debat, muhawarah tentang debat. Mbah, pasti alasannya nopo. Jadi kok ora tau nopo. Jamane jono to kan. Saiki padha sesate dadi ora wis. Ya jono. Mau kula mawon salat kok. Kula sing alime ngene jek salat nggih jamaah, tapi dadi makmum. Kula tuh pondok kula dadi makmum. Wah kok. Terus Imam Ghazali dijawab, aku dhewean iki luwih ibadah timbang makmum ning Masjid Haram karena bahaya nyelametno atiku. Nak kumpul wong-wong ra jelas iku malah akeh dosane. Tinimbang aku jamaah ning masjid napa? Terus Imam Ghazali ku protes iki ora percaya den. Gak marem den. Jika dekne ngarang kitab iki termasuk faktor itu dekne ngarang ya nak uzlah iku ya ning dhuwur gunung sing kira-kira Jumatan dipanggil ra kruku. Dadi dekne nak ning pinggire wak nantang perkara. Dadi Imam Ghazali ya kacau. Wong tetep ora percaya den. Akhire maksudnya nak niat uzlah itu nantang perkara, nak tetanggan terus ra Jumatan kan kesane sini. Jadi Imam Ghazali gak solusi, nak uzlah dhuwur gunung, ya ora krungu azan, ora krungu panggilan-panggilan sosial, sine uzlah ku pantes. Nah, ketika dia uzlah pantes itu terus ana pertanyaan, iku mau koyo cerita ning Jabal Libnan tadi, orang-orang saleh uzlah dhuwur gunung. Tapi ketika dia diberi ilmu misalnya hafal Quran, hafal hadis, terus ning ngisor karek maklar agama niku. Mulane dinyak sing tukang ibadah, kowe enak-enak ibadah ning umat Kanjeng Nabi mbok tinggal diulang gendho-gendho. Mikir akhirnya sing uzlah. Di satu sisi dia baik sama contoh dosa, tapi di sisi yang lain ngembaro mati Kanjeng Nabi yang gendho. Wis pacane terjemah, gegere ning FM gak karuan. Lah ya pacane terjemah, gegere ning FM gak karuan. Ngono tukang ijtihad. Islam kudu sugih, mergo peringkan wong haji, wong iso haji mesti wong sugih. Nek ngono Islam ngongkon apa? Sugih. Kuwi wong ora ro agama. Dari sapa Islam ngongkon kaji? Islam ngongkon ibadah. Iku bener. Nek wis sugih dikongkon kaji, nek kiri kon sabar cangkemmu ora tau ngaji. Wong nek ora tau ngaji le goblok ora barbar. Ngene lho Islam iku ngongkon ibadah. Wa ma khalaqul jinna wal insa illa liya'budun. Ra ono ning Quran manusa tak gawe kon kaji ora ono. Manusa tak gawe kon ibadah. Tak sing kere ibadah sabar. Iki kok rukun barang ora tau wajib. Malah nek kepen kaji to. Mergo mesti tomak ngincer wari malah dosa. Jadi keliru misalnya orang ngambil kesimpulan wong Islam kon sugih, buktine dikongkon haji, dikongkon zakat. Padahal iso haji nak sugih. Itu keliru.
Sing bener wong Islam kon ibadah. Ibadah iku nak sing alim ya mulang. Ya sing sugih ya ana kitab kaji barang. Sing melarat nggih napa? Ya sudah begitu. Umpama sing mlaku nek kitab kaji bahaya betul. Islam ngawur tenan karuan melarat dikon napa? Kaji. Bahaya. Padha wong alim kon mulang. Sing goblok kon mulang ya bahaya. Pepe mulang wong bodho mulang ya nyesatno. Nak sing bodho nggih napa? Ngaji. Ya sudah begitu. Lah kalau wong-wong alim do uzlah ning dhuwur gunung, nanti kerjane umat diajarkan oleh orang-orang sing gak ahlul ilmi. Sehingga uzlah bagi orang alim itu dosa haram. Terus ada solusi, tapi nak jagongane wong alim mbek wong awam kan mesti ganjel. Terus Imam Ghazali gak solusi, kok kumpul wong pedak mulang, pedak jamaah, ya sudah pedak-pedak gitu saja. Dan itu saat tiru betul. Kalau wingi bapak cek hal teng sarang nggih, kalau ketemu pas mulang baru ngimpun. Wis terkenal kalau nak mulang enak tapi nak ditamani ra enak terkenal. Wis masyhur, kalau umumno tenan. Nah misalnya kalau ramangkel bebek tamu ya kurang ajar tenan. Wong kula niku wong alim, misalnya tamu misalnya terkenal Gus Bak dongane mandi paling banter ya. Kepen haji juk sebuah haji ni mabrur. Haji mabrur ora usah donga, kok ikhlas bar wis. Mau sing suka kepen tambah napa? Oke, sing kepen sing kere kepen suka kere sing suka ra kesampean. Aneh-aneh wae. Dadi tamu ning kiai ku kacau. Napa? Kacau. Ngene kula tak tentang. Kecuali memang saya orang alim ditamoni ditakoki. Gus, bagian umun kok sudus piye Gus? Padahal sampai bintun pase piro iku sudus bak ta sulus bak. Nah takane wis ngono kelas tenan. Tapi ra ngarah wong nganti mikir kok kono ora. Ora faro endase ngelu. Ngene iki kula cerita nanti ketemu. Nah, ini kalau tak cerita wali sing masalah. Mulai zaman Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, ini yang hilang dari orang alim itu memang bangunan. Itu mulai dulu, itu bangunan itu memang nggak pernah benar. Tapi ojo sampean kiasno zaman saat ini. Pernah lama sekali Ka'bah dipaniati Abu Jahal CS, termasuk Said Abbas, pamane Kanjeng Nabi. Ini kan ojo salah paham, rungokno tapi ojo salah paham. Lama sekali Ka'bah diurus oleh paman-pamannya Nabi yang masih kafir, utamanya Said Sinten Abbas. Dan Abbas baik Abdul bin Abbas, termasuk Abu Jahal. Sehingga 13 tahun Nabi di Mekah itu tidak pernah sing jenenge nguasai Ka'bah. Kemudian jadi imam. Sekedar sholat di pinggir Ka'bah dibroki teletong supaya Nabi tidak sholat pinggir apa? Ka'bah. Jadi cerita kawak sekali, rata-rata orang alim memang tersingkir dari masjid. Hingga ketika Nabi itu bangga beriman. Ini rumah tenan. Nabi itu ya lucu. Nabi Sidina Ali bangga mergo napa jadi wong mukmin. Wong mukmin itu orang yang mendiskusikan diri dengan Allah Subhanahu wa taala. Dene ngrasa wujude krana diciptakan Allah, lahire krana diciptakan Allah. Kok mati ya balik ning Allah. Dia dialek gitu terus. Duwe nyawa ya kersane Allah, iso mangan rezeki ke Allah, iso ambekan ya rezeki ke Allah. Dia per detik mendialekkan diri dengan Allah itu tidak terikat dengan masjid, tidak terikat dengan Ka'bah. Tapi kan udah jadi wong khayal fantasi, wong lamun secara fisik zaman itu orang ono sholat 5 waktu, secara fisik sih dinali kluyal kuyur ni zikok itu cara kene gang-gang Mekah. Nah Nabi ya podo baturi wong dinali Nabi misal. Lah sementara Sayyid Abbas itu ngurusi Ka'bah, termasuk ngemuli Ka'bah, kiswah itu dikemuli. Terus karena haji itu ibadah yang sudah kawak, sudah zaman dulu, termasuk orang jahiliyah juga haji meskipun dengan cara jahiliyah. Niku tiap soroti sudut-sudut mau masuk Mekah niku disukani sumur-sumur supaya orang kalau sesuci dan apa sudah ada. Nah, bolak-balik Sidina Ali mau gremang-gremang kepengen gawe sumur ra kesampean mereka kiri. Sampai Nabi dihibur seli niatul mukmin khairun amalih niat tok wae apik timbang napa? Ngakoni iso. Lan terkenal hadis niatul mukmin khairun napa? Min amal. Iku dhisik nasihati Sidina Ali men niat tok ra kesam. Ape ngurus Ka'bah dari Baitullah ya ora kesampean. Mergo sing nguasai Abu Jahal. Ya, iki rungokno tenan. Ben sampean roh bedane wong alim mek ora wong alim. Walhasil terus kaya Sayyidina Ali takoki Sayyid Abbas, "Lah ya leli, kowe kok bangga dadi pengikut Muhammad sing mbok banggane kok opo?" Nahnu naskil had. Kita iku wong sing nyirami, sing fasilitasi pengairane wong sing ape haji. Wa naksil Ka'bah. Kita iku sing makai Ka'bah. Pokoke walhasil mereka bangga. Ning rungokno tapi aja salah paham tenan. Nah, salah paham fatal. Terutama kabeh ngamuk. Sayyidina Ali ditakoki, aku bangga mergo aku iman billah. Ka'bah ra trimo Baitullah, Masjid Haram ya trimo Baitullah. Aku iku urusanku langsung mbek Allah sing bebas iki napa?
masjid ya. Tapi urusan be Allah kan gak ono sing roh. Tapi nek urusan be Ka'bah kan ketok privat. Lho niku lucunya ini sampean rungonan. Dulu itu dipakai pembanding kontras antara pengurus Ka'bah dengan imam. Ini tegene ayat aja'altum siqayatal haji wa imaratal masjidil haram kaman amana billahi wal yaumil akhir wa jahada fi sabilillah. Iki jare pangeran la yastauna indallah. Mosok trimo ngurusi Ka'bah, trimo ngurusi wong haji, mbok bandingno man amana billahi wal yaumil. Orang arah banding mesti utama sing iman. Mergo dhisik pengurus Ka'bah mesti kafir. Paham ya? Pengurus Ka'bah mesti napa? Kafir. Padahal ngurusi Ka'bah. Sementara Ali sing iman tapi ra pengurus Ka'bah. Iku dhisik tau dibandingno. La yastauna indawa iku ora ngarah kembar. Malah ini pentingnya asbabun nuzul. Umpama kita ora ro asbabun nuzul, ayat itu janggal sekali. Mosok pengurus Ka'bah dibanding nombe wong iman. Perbandingan yang kontras. Ya perbandingan sing napa? Kontras. Kalau balene ayat iki, aja'altum qayatal haji wa imaratal masjidil haram. Aja'altum ana to bandingno sira kabeh siqayatal haj ing wong sing tukang fasilitasi pengairane wong haji. Imaratal masjidil haram sing tukang gawe bangunan masjid haram. Iku kaman amana billah wal yaumil akhir. Kowe wong sing iman billahi wal yaumil akhir. Iku jare pangeran ditutup la yastauna indallah. Bahkan yang akhir ayat sing dalam konteks itu disebut wong sing iman lan jihad itu tetap agama darajatan indallah. Luwih dhuwur derajate. Niku rungokno ten. Nanti ini terkait uzlah juga. Nanti sampean akan tahu terkait uzlah juga. Sudah begitu. Akhirnya Kanjeng Nabi 3 tahun niku dekat Ka'bah ra iso nikmati salat tengkak. Niku rungokno tenan. Tapi ilmu ini gak boleh terpotong-potong. Bahkan ahli hadis rata-rata meriwayatkan karena Nabi badhe Mi'raj niku namung sempat diubah teng Zam-Zam. Itu diambilkan air oleh sinten Jibril, fitosten nggone Adam Mas. Ngumbahnya itu fi Ummihani. Tengene beti sinten? Ummihani. Sehingga minal Masjidil Haram minal Masjidil Aqsa itu rata-rata ahli hadis mengatakan itu tepatnya di rumahnya Ummi sinten? Hani. Berhubung Nabi ra iso nguasai Ka'bah, wong nabi-nabi ora kenal Ka'bah, kenal pangeran, terus Nabi malah ngendikan malah didhuwur pisan dipasno tauhid. Ju'ilat lanal ardu kulluha napa? Masjid. Kabeh bumi iku napa? Masjid bar saiki. Malah rono. Serasi dono Masjid Haram iku ju'ilat lanal ardu kulluha napa? Masjid. Lah saya masjid. Ada ning dindi duwe masjid menitan. Salat. Lho mboten iki ben rokok ujug-ujug kan usah. Ning dhuwur gunung ya masjid wong elek ki napa? Masjid. Dan itu dawuh Nabi betul, ju'ilat lanal ardu kulluha masjidan. Ben sampean percaya kula ora, tapi sampean kok roh ngaji kula ben roh sampean kelas ngalim kula, ben roh sampean. Maksudnya ora ape sombong-sombongan. Ben nek sing duwe paham salah dilurusno semenjak ngaji saya ini. Sehingga kata masjid di Quran itu jarang yang menunjuk maksudnya masjid bangunan. Tapi satu logika, satu keputusan akal terhadap pentingnya sujud ning Allah Subhanahu wa taala. Bukan masjid dengan makna bangunan. Karena apa? Masjid dengan makna bangunan, ketika ayat itu turun di Mekah itu Nabi tidak sempat nikmati itu. Karena Nabi zaman telah tahun di Mekah gak bisa nikmati Masjid Haram. Bahkan pengurus Masjid Haram dibandingkan secara kontras ambek kaman amana billah wal yaumil akhir. Paham ya? Ini pernah ada satu cerita. Soalnya yang kitab paling laris di tafsir itu kan Jalalain, karangannya Imam Suyuti dan Imam Al-Hali. Itu ditafsiri Imam Sawi. Dan saya di beberapa teks terjemah sudah merubah. Meskipun di Jakarta termasuk yang di Jogja juga merubah. Ayat di surat Jin wa annal masajida lillah fala tad'u ma'allahi ahada. Itu trennya rata-rata. Itu kan wa annal masajida lan sak temne pira-pira masjid. Iku lillah kagungane Allah. Fala tad'u mongko aja nyembah sira ma'awurtane Allah ahadan ing wong suci. Tentu itu janggal kalau artinya masjid dengan makna fisik. Sesungguhnya masjid-masjid bangunan milik Allah. Maka kamu jangan nyembah selain Allah. Harusnya itu kan kalau kata-kata logika urutan dialek kan tidak gitu. Masjid itu milik Allah. Maka jangan kasihkan orang lain. Masjid itu milik Allah. Maka kalau kita harus di masjid. Itu salah. Kata Imam Sawi itu salah sekali. Yang benar adalah sajada yasjudu sujudan wa masjidan. Dan dalam posisi apa? Master. Sehingga nanti fakta freknya kelihatan benar. Wa annal masajida lan sak temene kelayakan sujud. Wa annal masajida sak temene keharusan sujud. Iku lillah kagungane Allah.
Makanya Pak Tafrae berhubung sujud mau kagungane Allah, falatat umma Allah ahada, mulane aja sujud ning wong liyane. Ini ndak nunjuk bangunan. Buktinya terusannya Pak Tafrae falatat umma Allah ahada, maka kamu jangan nyembah selain Allah. Andai kan menunjuk bangunan kan milik Allah, mulane nek aku salat ning masjid. Kan begitu. Paham nggih? Lah kenapa ini saya utarakan di sini? Karena Nabi zaman di Mekah itu tidak sempat mati Masjid Haram dalam durasi waktu 13 tahun. Bahkan Nabi setelah di Medina itu baru tahun ke-8, iku iso nguasai Masjid Haram. Lain sidine iku dendam. Gondekne iku tahu kalah dadi pengurus takmir Ka'bah. Mulane pertama Fatu Mekah dekne goleki juru kunci. Utsman bin Tuhan tukang juru kunci. Gondekne mangkel tahu imane dibandingno mbek tukang kunci napa? Wah, digoleki dijupuk paksa. Wis saiki kowe ora pengurus masjid, sing pengurus aku. Lah pangeran iki seni. Wong ngempet kepengin salat di Masjid Haram 13 tahun ditambah 8 tahun nggih. 13 tahun ditambah 8 pinten niku? 13 tahun. Lho ape kaul nguasai malah ketika Sayyidina Ali berhasil njupuk kunci napa? Ka'bah. Malah turun ayat innahu ya'murukum an tu'il amanati ila aliya. Ora iso li. Pengurus kunci Ka'bah tetap anak turune Bani Saibah. Lane ning awal Ka'bah ana babu Bani Saibah. Ora iso li. Jadi rasane gremeng dekne. Wong ngempet telak kita 21 tahun. Lah tapi mosok ape gremeng mbek pangeran. Dikano, ya ape gremeng lah napa? Lah iku lucu ning Nabi, mestine kan Nabi kan ketua takmir. Sayyidina Ali mestine minimal wakil lah. Lho niku kuncine dikeno. Dikano malih Mbak Utsman bin Tuhan terus balik ke Medina. Kabeh sahabat papan atas balik sampai jadi mulai riyen pengurus Ka'bah iku ora tau wong papan atas. Nganti sakniki. Lho ora saiki wis nama itu putune Kanjeng Nabi wong alim alama iku nak salat kok pojok. Ora imam masjid Haram. Sayyid Alawi Abi Said Muhammad tidak omahe teng aslu Ka'bah teng asli sofa kula niku nate kula cek. Mboten pengurus Ka'bah. Dadi anak putune Kanjeng Nabi ku ora pengurus. Udah sing alim karo anak sing alim, sing alim maksudnya. Sing alim tersingkir sadune iki sing alim niku tersingkir. Nah, mulane terus rata-rata keluargane Nabi gedeng Wahabi niku kula cerita silsilah. Ku mbah ya tersingkir, anak putu kok napa? Lah Nabi tersingkir cara kelar rono. Wis tersingkir dhewe. Mboten ben sejarah. Lah kaya apa misalnya kita wong alim terus ibadahnya terkait tempat, terikat tempat dan ruang dan waktu malah loro. Wis ora iso nguasai Ka'bah, ora iso nguasai masjid, kowe ning omahmu ya ora dadi masjid, mau ugo kelon ambek bojo malah loro. Mulane jare Kanjeng Nabi jogeman omah dadi kuburan. Salat sunat iku ora sunat ning masjid, sunate teng omah. Kok ning masjid iku ya ngono iku. Misale mbam wakaf tanah, dibeli anak putune ora pengurus takmir. Jebul sing ngimami wong liya mlepuk wisan ngono ya kowe mangkal. Dadi jamaah mek ngempet napa? Mangkal. Engko kowe ngrasa luwih ngalim, imame ra becus yo mangkal. Aku ngalim gak imam kono. Pokoke kuat kumpul wong napa? Lah akhire ana cerita wong nekat iki Masjid Haram iku gak gelem Jumatan, tapi iku perkara dari Imam Ghazali ngono iku berlebihan. Nek niat uzlah aja ketok mripat. Ya tapi aja barang dikit lah. Wah repot nane. Wong kula mawon mboten nate ngimami teng pondok kula nggih mboten nate teng masjid mboten. Duka jeng ben mbon delingno pangeran nggih kula ngimami nak derek. Kula sering sampe imam, Gus sirine apa ora gelem ngimami. Ana wong alim wis bek siri ora usah takokno. Wong alim bek napa? Siri. Ora usah takokno. Gini loh, saya ini traumanya. Ini sebagian alasan saya. Saya ini trauma. Sebagian kelompok tertentu yang ekstrim, entah itu karena makhraj tajwidnya, entah karena hukum fikihnya, entah karena hukum tertentu, mau tenan makmum sing ora sejenis. Apalagi kelompok tertentu itu banyak saya menangi saya pernah dolan di Pundong situ, juga di beberapa tempat tuh. Teng masjid kalau sholat ya umum saja itu ada kelompok nggak mau makmum, ya dia sholat sendiri. Alasannya dia tidak yakin imamnya apa sah. Jadi saya ini gentleman, saya ini orang alim, secara waktu saya tunjukkan kepada mereka bahwa imam siapa saja itu tidak problem. Saya ngerti bahasa Indonesia, tak pikir. Untuk menunjukkan betapa waktu itu penting, makanya saya ditanya orang-orang, Gus, kenapa jenengan wong alim gak tahu ngimami? Aku nak sekedar tahu ya tahu, tapi nganti saiki kula teng bodho kula dereng ngimami. Tapi kula janji mbek santi kula kapan-kapan nak mati tak ngimami. Kapan. Iku tak mulai subuh sik.
Bariku subuh maghrib, tapi kapan-kapan, kapan. Gini loh, ini cerita dalam hukum fikih, ini cerita guyonan. Tapi nyata dalam dialek fikih. Jadi adzan beda imam afdol di. Kabeh ulama sepakat afdol. Afdol apa? Jadi statusnya muadzin niku ambek imam niku dhuwur muadzin. Mergo imam ora ana dalile. Sing ana dalile muadzin iki wa man ahsanu qalam mimma illallah wa amila sholihan wa qala innani minal muslimin. Padahal sing bengok-bengok hayya alal falah itu kan muadzin. Jadi kama ijma sepakat dalam banyak hal sepakat kalau azan itu afdalu minal imamah. Azan luwih afdal dibanding dadi napa? Imam. Nah ini cerita tentang sarah-sarah diterno. Biasanya sesuatu yang afdal itu kan dilakukan oleh orang yang afdal juga. Nyatanya Kanjeng Nabi dadi imam, sing azan trimo Bilal wong kulit hitam. Berarti kalau orang afdal kan biasanya selalu milih sesuatu yang napa? Afdal. Tapi nyatanya Nabi kan enggak ada riwayat tahu azan. Sing azan sinten? Bilal. Dari ulama sing ndakek iki pinter, lha jawab pinter. Nabi ku sayyidul awalin wal akhirin. Nak Nabi ku sing azan niku jamaah harus do fardu kifayah. Ya ora sedo sunat muakkadah fardu ain. Ku sing manggil Kanjeng Nabi. Wong Kanjeng Nabi umpama ngomong weco gak gawe neteh. Penting ra penting nak sing ngutus Nabi dadi wajib. Ora iso Nabi sing ngutus. Mak boten ya Rasulullah gak iso. Maksudnya barang ra penting lah. Nak Nabi sing nyuruh kan dadi napa? Wajib. Ora iso Nabi potak. Ya Rasulullah sekiranya mendesak nanti saja. Ya kan gak bisa. Sebab niku Nabi ra oleh adzan, akan bahaya sekali bagi konstitusi Islam. Nah Nabi napa? Adzan. Perko itu sunat, jamaah kan itu sunat. Tapi fardu napa? Sumacul kudu leren, sing ngloni bojone kudu leren, pokoke kudu leren. Itu bahaya bagi kelangsungan Islam. Pak. Mas jare lho niki fikih yo tapi nut kitab-kitab gede. Mergo ulama sing wani guyon wong alim-alim. Lho, kula sering guyon. Apa wong alim wong wani guyon nak wong rapati ngalim nak mulang ra iso guyon. Wong ra ngalim iku wis meruntus. Maca kitab wis meruntus. Wis ra iso go guyon. Golek makna golek guyon piye? Ngadepi tok bingung. Lah wong alim kan masalah teke selesai. Dadi iso guyon niku sirine kenapa nak wong alim iso nak rapati ngalim ra iso. Lah Mustafa roken kepo kita. Boleh lah mate kok jigo. Tapi guyon piye. Iki macane fude ta fadil. Iki rofa nasab. Pemenan kitab Jibril ilang. Wah, salah. Ana akeh wong cerita bareng khotib pamen nganggo teks sing wis ana, wis anom-nom didelik to, wapok tenan. Jal wong alim yo tenang ae. Beneran cung khotbah ra ono cung malah iso cepet. Lah tenan. Jadi ini kena tenan. Rata-rata orang alim sing tahqiq itu ya biasa guyon karena dia punya banyak khazanah. Lho itu karena Imam Nawawi itu yang ngarang Majmu' itu kitab 20 jilid itu. Wong kula wingi itu bahasa Arab Bukhari 1 juta 700. Ini Sarah Nawawi 2 juta 700. Wis kakuwati tenan 20 jilid. Iku nak diisi serius tok ora ber. Kudu ana napa? Yo ne cerita iku. Umpama Kanjeng Nabi ku adzan bantah-bantahan kok nglibatno sinten Kanjeng Nabi. Piye karepe? Nabine delok-elokno. Jadi mergo kenapa sing adzan cukup Bilal. Mergo umpama sing adzan Kanjeng Nabi ku dadi fardu ain. Mulane kados kula niki, lah saniki presiden ulama iku warasatul anbiya. Misale kados kula niku kecangkeman, cung gekno teh, tetep wong tabrak-tabrakan. Meskipun gawe teh itu tidak mulane kiai ku haram kecangkem. Mergo bahaya. Sale kiai lagi nuruti nafsu, cung omahku kei bunga, kei taman. Santrine tetep tabrak-tabrakan. Lah sing repot nak kiai ngrumat dulu, santrine disentak perkara ngrumat. Terus kurang mbok pakani, goblok. Repot wae, repot. Sakjane trimo buus tapi sing ngongkon kiai ini tetep santrine tabrak. Mulane kula tak Gus jenengan kiai ora penti sapi ta udah sang. Aku kuwatir nak ngamuk santri perkara wedhus. Lho itu ayo. Kiai sing rumat bulus rumat wedhus, nak kiai ngalim lho, nak kiai ra ngalim kan mungkin santrine ngrasani. Wah, matane blobor ngongkone banter. Lho misale kula duwe wedhus. Terus telat mangan udah saya buka puasa ngamuk rugen. Goblok rugen ngurmat wedhus ngene ora pedes. Berarti ngrumat mukmin insan itu afdal minal hewan. Dia mau perkara ke
Itu enggak boleh terjadi. Mulane Nabi ku ora oleh di dunya. Sejarah Nabi ora oleh di dunya. Pomo Nabi di dunya bae kan mobilnya boba to orang goblok. Mobilnya go parkir ora orang kerepotan. Lho dawuh Nabi titah lho. Lho dawuh Nabi titah. Jadi misalnya Ruhin balik loh, Ruhin hari ini membantah Rasulullah kekasih pangeran. Perkara kon kumat wedhus gak gelem repot. Malaikat nyatete yo repot kok. Bar Rasulullah Sayyidul Awalin mau perkara ngurusi. Nah, itu kan iku sirine kan apa nabi ra dunya paham. Tapi kiai niru iki meriang deh. Ya buta kiai-kiai nekat adus kula lho ora pati dunya ngono. Cuma kalau yakin nak ora pantes wong alim ora durusi pangeran. Kalau dari kalau nak doang Gusti dia melarat mun kata, mboten usah jenengan tambah. Kalau nak doang. Kalau nak doang wis pokoke manja be pangeran. Mpun Gusti yang melarat niku mun kata, mboten usah jenengan apa? Kula niku wong alim pegawene murid. Kula teng Bojonegoro mulang, teng omah mulang, teng sarang mulang, teng ujung. Lah kula niku mulang. Kula donya ora pati ro. Ya ampun, cuma niku kula tetep roh wong maran ka. Nah, niku kula roh tenan Gusti. Wonten sajenan apa? Ya lha niku mandi, kula niku mandi. Kula ora tau juk juga tapi ora tau melarat temen-temen. Mas nemen ya mohal, wong alim ora ngarang. Ya ora pantes wong alim sugih nemen-nemen bingung sama malaikat. Ya karena itu tadi. Nah aku di wedhus di pitik, iku ngamuk santri perkara ora ngrumat pitik, ora ngrumat wedhus. Padahal nanti perintahnya kiai menjua, umpamane cara taklim muta'alim, wah kiai iku nomor 2 dari wong Jawa Timur. Kalau di Jawa Timur guru itu Tuhan nomor 2. Dari guru Tuhan nomor apa? Mas mate nomor. Mau tapi tenan Jawa Timur kebablas tenan. Aku lho wingi kan prainan teng keluargane bojo kula niku. Ya kula anak kula rombongan sak mobil niku. Wah ini wis nambah wong alim wis entek tenan, entek ngamek oleh hormat ini. Itu ada masjid besar yang hadir hari saya, acara rejeban itu kono. Wis wan kula wis ngono. Ndang mriko situ teko-teko jenengan Gus wong alim kersane barokah. Ya aku tanya. Pertama ngerayu-ngerayu saya tak sontak wedi tenan. Nek wong Jawa Timur ada tak. Lah ya ben barokah aja ngatur wong alim, gambar wong alim mari ra barokah. Kowe ngatur-ngatur aku malah kuat. Ya ampun mboten napa-napa. Aku barokah juga gambar wong alim amen. Masuk ngerayu, maksa iku jenenge gambar apa? Wong alim. Iku mari napa? Gak barokah. Mboten Gus nek pangestune mon ya cocok. Pangestu gampang. Buat ini cerita. Jadi uzlah itu ngoten itu hitungannya. Jadi ini sampean ben ngertos. Lah ini karangan Imam Ghazali. Kemudian masalah uzlah tadi ini yang terkait agama, juga terkait politik. Jadi bandingannya misalnya orang alim uzlah itu artinya umatnya Nabi dibiarkan diajari Islam-Islamat. Begitu juga masalah konstitusi negara. Tidak ada partai Islam yang ideal, juga tidak ada DPR Islam yang ideal. Sing kecekel ketangkep main wedoan yo pirang. Tidak bisa dibayangkan negara ini kalau semua anggota parlemen cara berpikir borjuis atau apalagi kapitalistik. Masih mendingan ada DPR Islam. Kalau tidak malah DPR beral atau seku. Contoh paling gampang gini, itu yang paling gampang. Indonesia itu andekan tidak ada DPR Islam, sing ngomong etika, meskipun di etika seorang pokoknya ngomongin apa? Pokoknya ngomongin etika. Pernah ada satu usul yang menarik dan rasional, dan itu faktual. Kenapa sih Indonesia susah-susah mengembangkan ekonominya? Indonesia dikayakan Hong Kong selesai. Yaitu kota bebas judi. Dikayakan Amerika itu selesai. Amerika kaya itu bukan karena profesor ekonominya canggih. Coba Hollywood dijual, wong udo dijual, CD resmi, judi dijual. Coba tayangan adu tinju itu berapa miliar triliun. Mau ngeduti tisen. Perjudian di Las Vegas menghasilkan berapa triliun. Ada tasben tak biro. Coba kalau tidak kaya gimana? Pornografi dijual, judi dijual, tinju dijual. Sama. Cina juga gitu. Orang tahu semua. Makau itu kota judi. Coba kalau Indonesia digitukan kayak misalnya Bali dikayakan Makau, kota judi. Yang mana dikayakan Hollywood, kota seks. Yang mana? Itu selesai. Karena tidak mau mengandalkan bisnis religius. Bisnis religius itu tidak prospek. Wah, kadul tasbih kali sak tronton untuk duit piro. Belanda. Artinya karena masih ada DPR Islam, tidak mungkin rumus itu digolkan.
Tapi kalau sudah ada DPR Islam pasti di antara rumusnya gitu. Coba pariwisata dengan apa? Tuh orang tahu semua. Orang ke Makau itu cari apa? Ke Hollywood cari apa? Ke Hong Kong cari apa? Kalau Indonesia digitukan, wah cepat kaya. Coba transaksi seks atau transaksi apa itu judi di Makau misalnya. Indonesia gampang sekali di pulau-pulau dulu. Wong sudah dilarang saja, orang tahu semua di sebagian pulau itu sudah miliknya si A yang menjadi pusat apa perjudian. Itu dulu zaman Togel itu saya pernah diceritain intelijen. Zaman Togel itu per kabupaten transaksi malam itu 2 miliar. Ayo transaksi kabi koko biro. Paham ya? Paham ya? Lumputan. Artinya kalau semua DPR Islam itu mundur hanya karena kebejatan DPR misalnya, malah si Aidil tadi. Jadi ini maksudnya Imam Ghazali itu orangnya sauri-uripe yang ngalah. Tapi dia ngakui sebuah teori tetap harus ada orang baik yang kumpul manusia. Kalau enggak malah ajur-ajuran. Ya, malah apa? Ajur-ajuran. Lo coba misalnya rumus ekonomi terus rumusnya digitukan mau apa coba? Misalnya rumus perbandingan agama. Pokoknya agama keyakinan enggak asas manusia. Ahmadiyah juga disomasi, aliran sesat juga enggak disomasi karena kategorinya hak asasi. Kayak apa? Malah bangsa ini malah kayak apa? Oh, punya penemuan sholat bahasa Indonesia kalau orang Malang juga disomasi. Orang di Nabi baru juga enggak disomasi. Kayak apa? Tapi dengan ngomong sholat yang gremeng-gremeng ademu itu tetap mau kontrol. Mergo serah wong saleh ku nekat tenan. Biasa marat mati bunuh diri barang tenang aja. Mau negara tetap mikir ngadep wong nekat-nekat tetap mikir. Ya minimalnya konstitusi negara itu tidak akan mengeruk uang dari bisnis-bisnis haram. Meskipun praktek individu atau oknum minimal Bali enggak dimakaukan, nggih. Batam tidak di Hollywoodkan misalnya. Terus beberapa pulau yang terpencil tidak dikayakan Las Vegas. Masih mendingan. Makanya kitab ini saya baca Idza zuharatil fitanu wal bid'u ni pasnya hadis wasakatil alim fa alaihi napa lahu. Niki Imam Ghazali ngendikan niki kula waca malih iki. Siji libayani hakin aurat bin ala mubtadiin au da'watin ila khairin bilin au biqaulin au nahwi napa dalik. Lah nahwi dalik itu saya kiaskan termasuk masalah konstitusi negara. Loh gampang sekarang gini, kayak TPQ, TPA dan beberapa sekolah Islam. Beberapa sekolah Islam mungkin diwari dremben, sebagian kiai mesti anti dremben karena dianggap alatul malahi. Wis ana riyan, cawe wedok nari, sebagian kiai mesti yakin haram. Tapi umpama ora ana guru-guru Islam sing mau di situ, malah anane pelajaran nari tok. Ya anane dremben tok. Tapi ketika ada guru-guru Islam diwarai donga, carane turu, donga carane mangan kan lumayan. Tetapi kan campur nari gelem, donga gelem. Lha lumayan to barang apik gelem elek tok malah karo-karuan to. Mulane kula nate dipisoi kiai-kiai, kula nate urip tau dipisoi kiai-kiai nggih nate kula. Tapi akhirnya nggih ngakoni. Ngono pertanyaan ngeten, zaman kula di musyawarah fikih, saiki pensiun kula ora pati. Wong kula niku saurip-uripe kula niku ora istri. Lha niki kisah nyata. Lho, kula nate dipisoi kiai kok ada kiai sepuh tapi suwe-suwe dukung kula. Bagaimana hukumnya desainer pakaian yang dari awal desainnya sudah kasful aurat. Misalnya wong desain rok mini, itu hukumnya piye? Kan dengan desain rok mini artinya wong wedok mesti buka napa? Wong kabeh kiai jawab haram. Jawab napa? Lha kula jawabnya lho sing haram ora buka aurat, lho ora bakas desain. Sing didesain desainer ora rok mini. Ya Gus nang kula jek Gus. Piye rok mini tetap memberi kontribusi tapi aurat. Lah nek dibuka pisan apa? Lho ndak kan piye wae sing rok mini yang didesain orang itu kan desain melok memberi andil nutupi aurat. Oh itu diharamno. Lho kalau buka aurat haram kita sepakat lho, sampean jangan salah paham tuh. Buka aurat tetap haram. Tapi rok mini itu memberi kontribusi ikut nutup. Lho saiki nak ngeten, Mbak. Lah mulai setuju nak jiran haram kan nyoblok haram. Mikir, nak jiran haram no kan nyoblok. Wah, yo kok ojo ngono lho. Kan alim seniman rusak donya. Wah, yo ojo ngono, Gus. Lho ora niki maksudnya cerita padha tekelek aku yo mending ngono. Lho ndak memang masalah ngoten repot.
Kalau sekolah-sekolah modern tidak diisi dongo, gak diciri acara-acara agama, meskipun ya temu saya katakan tadi. Malah tidak ada. Umpama saiki guru agama ini mundur, mereka mutung ono tarian, mutung ono derben. Terus ajaran ini kono mau derben mek tarian kan? Nggih mboten. Ketika dia mutung mesti terus dari malaikat mau kok cerita Abu Bakar bin Farok, lho delok kok tinggal kuwe, malah ra ono ngaji kelas, malah derbenan tok. Lah, sing mari derbenan tok kowe mutung, ora malah nyoro dene. Wis mutung disalahno pangeran. Yo ora kudu betah ning kono. Gremeng-gremeng lah kudu napa. Kados kula ini dadi wong alim kadang nggih gelo tenan kadang. Ora umat-umat ra jelas iki kadang nggih gelo. Nah, tapi nek kula mutung terus mulang misale rugen blober kabeh, malah ra karu-karuan. Lah hukum tuh kayak gitu. Makanya di kaidah fikih ada al-maisur la yasqutu bil ma'zur. Sesuatu yang mudah ya lakukan saja, jangan nunggu ideal. Mulane bandingane masalah rok mini ngeten. Misale ana wedok udah blejet. Dia tidak menemukan pakaian kecuali rok mini. Wajib pakai apa enggak? Wajib, karena itu yang bisa dipunyai untuk nutupi. Dan tapi nak pertanyaan nih, di pakaian berukut mek rok mini gak rok mini mesti haram dong. Lah pertanyaane orang hukumnya desainer rok mini ku piye? Ya kan repot, hukum fikih pancen repot, pancen ya pancen ana nakale, kabeh kudu ana napa nakale, yen ulama riyen ora fikih bantah-bantane ana nakale. Engko sampeyan tak cerita di perdebatan ulama sing nakal masalah hukum fikih. Niku nggih kuwatah. Terutama masalah nikah. Ini urung tenan. Saya kemarin tuh ketemu beberapa kiai masalah nikah. Ini kan rame di Madinah. Itu sebagian orang Madinah sudah tertarik Syiah. Padahal Syiah itu nggak mungkin mesti nyari di Madinah. Nggak mungkinnya begini ya. Orang-orang Madinah itu rata-rata zuriyahnya sahabat Ansor. Ini urung ana nggih. Zuriyahnya sahabat Ansor. Dan ciri khas Syiah itu sabul Ansor, sahabat. Nggih. Ciri utama Syiah itu kan tidak menghormati sahabat. Bagaimana mungkin orang Madinah tertarik napa? Syiah, padahal mereka zuriyahnya para sahabat. Harusnya kan benci karena Syiah tidak ngakui jasanya napa? Sahabat. Ini rumah ana tenang. Itu teman-teman saya yang mau di Madinah sekarang sebagian orang Madinah sing goblok-goblok sing awam itu Syiah. Ya karena sebenarnya bukan karena hujah ilmiah, dakwah ilmiah, karena Syiah kan ada bonus mut'ah. Ada bonus napa? Wah, enak urusan kaum mesti menarik. Urusan kelon mesti napa? Jadi Syiah itu membolehkan kawin kontrak. Sehingga keresahan di Indonesia. Kenapa NU itu punya suara negara? Karena kalau bandingannya kawin kontrak, tentu negara juga khawatir kalau kawin kontrak dilegalkan. Makanya negara lebih nyaman dengan paham NU Muhammadiyah yang masih anti kontrak. Karena itu akan menjaga ketertiban betul, merusak ketertiban. Misalnya wong wedok-wedokan bojone ra jelas, kadang si A, kadang si B, darani zina kono akate, ora darani zina ilang pelang-pelang. Kon bingung no wong. Itu saya ditanya, Gus itu fenomena apa? Kemudian saya baca kitab yang dikarang oleh seorang dokter fikih nikah. Jadi sekarang di Al-Azhar itu modelnya ada fikih zakat, kados sinten saya Yusuf Qardawi, ada fikih nikah, ada fikih salat. Sekarang dokter itu sekarang itu lebih spesifik. Itu masalah ini kalau cerita nggih fikih nakal. Dalam fikih nikah itu kan paradok. Sekali nikah terlalu ketat, misalnya dengan syarat terlalu ketat, harus dengan wali 2 syahid. Kalau wali itu menolak harus syaratnya sampai 3 kali, terus harus 2 marhalah. Untuk intikal ke wali apa tuh begini, untuk intikal ke sultan tuh begini, terlalu berat. Terlalu berat ini akan repot jika bandingannya dengan nak gak ngono zina. Dia nak gak ngono napa? Ngrungokno tenan. Ketika bandingannya ikuti daripada zina, mesti ulama rada longgar kene-kene. Rada longgar misalnya untuk nikah itu syarat wali akrab, ya, kalau adil bisa diganti hakim. Hakim yang pondok-pondok kadang diganti muhakam. Orang yang diangkat napa? Hakim. Sehingga banyak siswa yang rabi, bapak era setuju kalau faqal marhalaten terus minta kiai kon ngawek. Nah, cara Fatul Mu'in jadi muhakam. Karena kalau enggak dibuat solusi begini, wis ngempet dasar Islam pas-pasan ae. Iki rawan zina. Tentu ini terus dipermudah. Bandingannya zina. Sampeyan rungokno tenan. Ini tak ceritani fikih nakal tapi dalilnya jelas. Bahkan nikah itu fil jahiliyah disahkan. Niki rungokno tenan. Nikah fil jahiliyah napa? Buktinya begini. Kelebihan bahmayanya Kanjeng Nabi ku tarokus sifa afalam yusibhum aruhu min adami wa ila abihi wa ummi. Ciri keluarga Nabi ku mau sitok zaman babai jahiliyah lah. Gini ku tarokus sifa. Ora ana sing babai Nabi ku hasil selingkuh.
selalu songkone. Padahal kah zaman jahiliyah tentu orang nganggo teori sini Fathul Mu'in, orang ngono Fathul Mu'in. Yo orang ngono Fathul Qorib. Yo orang nganggo teorine Kanjeng Nabi wong putune urung lahir. Putune sing Nabi urung napa? Lahir. Tapi tetap diarani tarakus sifah, ninggal zina. Padahal ciri utama zina iku mergo diarani ora nikah. Berarti artinya babah itu dianggap napa? Nikah. Dan nikahnya dianggap sah. Padahal tentu tidak memenuhi syarat-syarat ketat dalam fikih. Ini rumahno tenan. Antiknya lah dalam fikih, mungkin sakit dicek nih sing kiai fikih. Di Misbah Kifat ben bagian golek ini. Yang jelas kula niku apal. Jadi saya yakin seyakin-yakinnya. Kowe nek salah paham dhewe kok aja ngelak-ngelakno aku. Dadi kira misale bantan pikir kula krungu-krungu Gus Bang ngeten wonge kon madhep aku. Nah kowe dhewe malah paham, malah repot, malah salah paham. Bukti lagi ngeten. Ada seorang musyrikah. Musyrik dan musyrikah. Sekali yang musyrik ini mukmin, itu ingkotoan nikah. Dianggap nikah terputus. Atau sebaliknya satu mukminah ini jadi mukminah, ingkotoan nikah. Tapi sekali fil iddah ini kok ada yang Islam. Ya, sekali fil iddah itu misalnya yang belum Islam itu menjadi nopo? Islam. Itu gak usah nikah jadid. Istilahnya zaman nikah. Wow. Artinya apa? Kalau zaman nikah artinya nikah yang legal. Umpama fikih terlalu ketat baleni, tetap kudu dibaleni mesti carane disi-disi yo gak as. Nah, itu ndak ada fikih yang bilang gitu. Tetap napa dan zaman nikah. Dan iki rungokno. Berarti nikah itu diperketat ben halal, paham ya? Tapi kok dilonggarno nak bandingane Bang zina. Mulane tenggene fikih-fikih Imam Suyuti, Imam Nawawi kabeh nak nggih guyonan ku ora barbar. Mulane cara nakal wae eno nganggo fikih nakal lah fikih khusuk malah rabar. Ngeten, kula nu nate ro fikih dadi apal hukum-hukum fikih kula. Masih pensiun sik apal. Sampeyan rong pensiun, kula pensiun sik ngalim kula pensiun. Aku lah dari ke Quran jarang kalau ngomong fikih. Wong wedok nih, wong wedok putri itu kalau ihram, kalau si itu kan nggak boleh menutup mukanya, nggak boleh apa? Menutup mukanya. Jadi dia harus kelihatan mukanya. Kebalikan kalau tidak ihram, kalau tidak ihram kan wajib menutupi semua auratnya, termasuk wajah. Untuk Abu Hanifah balik loh, wajah orang termasuk apa? Aurat. Mulane fikih Indonesia itu katanya Syafi'i, tapi dalam wajah itu ikut mazhab napa? Hanafi. Karena Syafi'i sebenarnya mengatakan wajah itu juga termasuk napa? Aurat. Untung ulama itu bali lo kabeh. Wah, mbah nek urusan iku ora sok mbah, wajah terperasaan napa? Aurat. Sehingga fikih Indonesia masalah rayu Hanafi semua. Jadi sapa Indonesia Syafi'i? Nak rayu, nak salah aurat tetep milih napa? Hanafi. Roh, milih roh dari sapa santri. Lah nggih nek melu Syafi'i rak cadaran. Lah bapak cadaran ngene ana sing elek. Sing ayu susah nek napa? Lah iku terus ana pertanyaan, kalau wajah wajib dibuka ini rungokno niki fikih nakal tapi ini sah. Kalau wajah itu harus terbuka, kan harus terbuka semua. Itu tidak mungkin kecuali ngorbankan sebagian kepala yang harus dibuka juga. Paham ya? Karena kasfu jami'il wajhi dengan teori malayatimul wajib ilabi bahwa apa? Wajib. Kan kalau dijilbabi gini kan mesti ada wajah yang tertutup. Padahal wajahnya harus buka. Apa dia harus mengorbankan sebagian kepala untuk supaya semua wajahnya terbuka? Karena malayatimul wajib ilabi bahwa apa? Kayak kita kalau wudu itu kan wajib basuh mau raitok, wajah saja. Tapi harus basuh sebagian rambut karena tidak ada kepastian roto kecuali melibatkan sebagian rambut. Karena malayatimul wajib ilabi bahwa apa? Wajib, sehingga yang keharusan kita bagus wajah akhirnya basuh sebagian mana bitus sari. Nah sekarang kalau buka wajah apa begitu? Wajahnya dibuka semua termasuk mana bitus sari supaya ada kepastian semua wajah terbuka. Ada ulama yang mengatakan wah nak ngono raju-raju buka samono mari fitnah punang ngarep-arep apa meneh dibuka gitu. Terus ada ulama bantahnya gini dibalik. Nutup kepala ini kan aurat, isi kepalanya perempuan kan aurat. Itu tidak bisa tertutup kecuali mengorbankan nutup sebagian wajah yang wajib dibuka. Ini podo. Jadi ulama harus dibantah. Lho lek podo ae to, lek elek cara nyanyian blok goblok. Nak pancen wajib dibuka raine kabeh kan ngorbanno rai sing wajib ditutup. Apa ora diwalek wae nutup sebagian wajah demi memastikan tutupe sebagian semua sirah.
Untungnya ulama khusus milih sing iku. Milih sing iku maksudnya aduk ngorbanno sebagian wajah demi nutupi sirah. Tapi itu sempat bantah-bantahan. Sempat apa? Bantah-bantah. Ya bandingannya masul wajib ini. Masul wajib kan kita harus melibatkan mana itu syari kan. Padahal tidak wajib kan harusnya. Karena malah timul wajib ilabi bahwa apa? Nah masalah uzlah juga begitu. Agama ini tidak jalan tanpa kita ini kumpul wong-wong bid'ah. Wes sekolah-sekolah umum lho, munggo ora ana guru agama, senajan to guru paling ra kanggo. Malah wong ra roh carane cewek, ra roh carane ndonga jima, malah ra roh apa blas. Wes arang golah mulang, wes ngempet lah mulang. Kula nu kurang kecewane kumpul wong, wes kuat kok. Mulane akhire sing uzlah-uzlah nak jenengan kuat, nak kula boten. Lah kula potongan sing kuat. Tapi ora kuat teman-teman ya bedak mulang mawon bar mulai. Ojo sewani nek ora tak udang mari wae iku malah repot niku. Karena itu tadi malayatimul wajib ilabi bahwa napa? Kita tidak bisa membayangkan kalau semua kiai itu mutung di tempat-tempat mengajarnya itu nggak bisa membayangkan. Sekolah modern mesti ana drum band, mesti lanang wedok kumpul, mesti ana tarian seni dikategorikaken seni, mesti ana gambar, gambar cara Wahabi berhala, padahal nggih pahlawan wajib cara Indonesia ayo. Wah, ulama Wahabi nak ngenyak Indonesia entak ngamek. Indonesia nyembah asnam jadi. Lah kena apa? Garuda itu patung jadi. Muhajirin wis kon hormat gedhe ra musyrik jadi. Matekno wong kan. Oh itu mau Indonesia mbok ulama iku wis bar karu-karuan. Lanang wedok kumpul keliru, tarian keliru, dreben keliru, gambar mesti presiden sak wakile dipasang ning sekolah nek mbak berhala. Hukume kar malaikat ora mlebu baitan fihi kalbun au suratun. Malaikat itu enggak mlebu omah sing kalbun napa? Suratun. Padahal Indonesia tiap rumah mesti ana gambare presiden dan apa? Presiden. Wong riyen kula gek cilik ujek usum wong ditangkepi polisi ora gelem masuk gambare Soeharto. Pak Harto tersinggung jago gedeng padahal ora gedeng dekne, pokoke dekne ngaku hadis malaikat itu ora mlebu omah sing ana gambare. Lah sesuk takok kula seneng ana gambar kok tetep rezeki kula jembar. Anak mau gambar wedhus sing bunga. Lah tak cilik ora tetep gambar wedhus kok. Ya iku bukune anak mau bongi kabeh. Anak senengane yo gambar gajah, gambar apa? Gus takok tenan-tenan ku. Lah iya kowe gedeng gambar kok nemen-nemen, gambar presiden kok gedhengi. Mana amiku ning buku-bukune mesti ana gambar. Gambar wedhus kok gambar apa? Mulane rezeki mangel obong isik kok. Wong kula nate sowan kiai saking fanatik iki. Seorang kiai itu dihadiahi ukiran dari para karena punya murid juga. Dihadiahi ukiran manuk niku lho, manuk napa? Manuk kuntul lho napa. Segede dawa niku. Wah niku gak gelem-gelem tenan. Sesuk kiai ini dak akal wong wirane larang ora gelem ya men dasar rapati di lemah. Akhirnya dia kali pas dulu kon atas diketok nang ngene es mati. Lho niku kula rajare ngomong. Dadi iku Gus ana gambare tapi niki gulune mung kula tata. Dadi pun pas pedhot. Nak pedhot iku napa? Mati. Mergo nak ancaman kon ngekeki nyo. Ajane boten usah diketok boten napa. Lha sebuti niku. Oh pas gambar niki rak mati penyet nggih mati. Ora usah diketok, gambar separo lho. Separo tipis sak kertas iku cara sepeda motor kepenyet padha wae mati to padha. Nak bayangno mati ora usah diketok, posisi penyet nggih napa? Mati ya. Cara kula nggih nek cara kula pribadi, sing mesti haram wis gambar pornografi, wis gampang. Sing rugen paham harame ngene. Iku langsung masuk. Ya kan ya. Nek liyane kan gak jelas lho. Ya kan ya. Nek pornografi mesti ya. Itu. Cara kula sing mesti gampang di logika itu gambar napa? Pornografi. Nah kalau gambar itu memang perdebatan ulama. Sama tak ceritani ini kisah nyata. Said Muhammad itu termasuk modern, sehingga beliau itu mau difoto, dan fotonya juga setiap rumahnya santri banyak yang punya foto Said Muhammad. Itu guru-guru beliau yang di Yaman itu tidak mau foto. Beliau itu nggak mau foto karena gurunya ini orang alim punya murid banyak, itu punya paspor itu yang nggak ada foto. Jadi iso neng Mekah Said Muhammad gak mau. Wong nak neng paspor udah foto ora usah foto ditulisi. Jadi kamarnya ada mumtaz khosyah. Jadi ini spesial khusus. Paspor tambah nopo? Iku rekomendasinya kok presiden. Malah ngel-ngel wong akeh. Jadi soalnya Mekah nganggo paspor tambah nopo? Foto. Saking fanatiknya.
Nah Sayyid Muhammad longgar ya banyak kiai yang longgar. Tapi foto nih Sayyid Muhammad, makanya yang mudah yang gampang diharamkan kan foto pornografi. Itu yang gampang nopo? Kalau foto-foto biasa itu memang ulama khilaf. Khilafnya memang repotnya di situ itu. Lho nggih to. Misale sampean ngaramno foto, rata-rata santri itu punya foto kiainya, rata-rata ahli thariqah punya foto mursyidnya. Ya memang repot. Ya apa mbak akali kaya kiai sing wau. Nah, diketok. Lah tapi kan foto wis setengah badan toh. Mbah, fotone setengah badan mau Mbah. Kan pun mati, nah setengah badan kan. Ora iso urip. Semoga kena pakai sing anti-anti ku seru repot ten. Wis madana wong kan. Panjen ngoten, makanya ini termasuk uzlah. Saya tadi membandingkan masalah aurat, masalah rok mini, masalah nutupi wajah fil muhrimah. Itu gue perbandingan masalah uzlah di zaman apapun kecewa kita pada masjid, pada musola, pada tempat pendidikan pun ngandel kulo. Pokoknya kalimat tauhid tetap ulang. Nanti malah ndak karu-karuan pun ngandel kulo. Terus ngempet-ngempet mangkel. Kalau aslinya sebagai ulama kadang yo mangkel karena nggak ada desain masjid yang nuruti fatwanya ulama. Mesti mewah, desain masjid sekarang pasti mewah. Padahal ulama karepe ora mewah-mewah, sementing gue ngaji, gue itikaf. Enggak menarik. Fatwa ngoten niku mboten apa? Mboten menarik. Masjid atok elek. Wes barang lek dikunci, mergo barangnya mewah-mewah. Lah ya masjid dibangun gue itikaf malah barang mewah napa? Dikunci. Lah tapi pengurus takmir karo agama ngono iku keputusan ngono disepakati. Lah kiai ya usul go itikaf dikunci ora menarik. Ngrata-rata Ki Ismarat ra urun ngomong wis malah gak mati. Kena wong ra urun ora mati. Coba kiai ora ngempet piye wong keadaan masjid pun ngoten. Lah tapi misalnya kayak mutung wis mau Jumatan ning masjid tapi milih ning lapangan malah lu. Kiai kok Jumatan ning apa mutung koyo saya mau ora Jumatan, malah aneh meneh. Keramat pas-pasan ae ra Jumatan. Masa kula misale ra Jumatan lawang sungkan, nek sampean tetep tutup mohon tetep tutup. Wong kiai gen kula yo ono sing ra Jumatan teng 9 kilo ping daerah kula ngerti kok. Mbah jenengan wong alim ra Jumatan. Nek cuma ngelucu nggih. Memang gereja adu pitik. Pegawai adu pitik. Agar tuang protes. Mbah, jare adu pitik haram jenengan adu pitik. Jare sapa adu pitik? Ngolahragakno pitik. Wah, kena kiai antik-antik ngono repot terus. Payah tenan. Saya mulai riyen pangeran yo duwe, kiai-kiai ngoten niku duwe. Zaman riyen ana ulama top-top yo ana Abu Nawas. Wis penggawean niku nang terminal, cara mriki teng terminal, teng gudang-gudang kuwi kuluyuran. Ya tapi akhirnya jadi wali, nyatanya tetap jadi napa? Abu Nawas legenda, dia tuh penyair, uripe iku yo ngamen. Cara saniki napa? Ngamen. Lho sampe tak critani, Abu Nawas konangane wali gara-gara dia itu pengamen. Gak lucunya muasairnya dia itu muji khomer, muji napa? Khomer. Khomer ini warak, isek betul. Junun nih, sudah gila. Orang ngira dia itu orang abangan karena sairnya muji napa? Khomer. Adiknya konangan wali gara-gara ngeten. Zaman itu Khalifah Harun Ar-Rasyid. Jadi seangkatannya Imam Malik. Seangkatannya sinten? Imam Malik. Harun Ar-Rasyid niku ya jenenge manusa raja. Ngarep Pak raja ora ngarah babonane sitok. Mesti bojo ku akeh. Walhasil Imam Malik niku Harun Ar-Rasyid itu mlaku-mlaku. Roh sebagian karyawane pokoke wayu dene ora iso turu. Gus kuwadung roh pas adus mbiyen di adus dhisik mari rangan wis umur, ora nganggo cedhek. Adus ning kolam wis malah karuan. Lah Harun Ar-Rasyid itu wong saleh, nak ngajak zina iku wedi dosa. Tapi nak ora dilaksanakno iku ora iso turu. Makane dekne ku nak kemane nak ra dilakoni ora lega, dilakoni napa? Dosa. Terus bengi iso turu, ketap-ketep. Akhire dekne ngongkon, lha iki cerita nyata. Cung golekno penyair-penyair pintu gerbang. Ben aku lali cawe itu wong Arab ku maniak syair. Dadi nek ana kata-kata mutiara terus wali terus seneng. Dudang syaire sangger nyairno slonang-slonong. Ora iki ra kasil iki. Sampai bunti pula balik. Terakhir wae benar. Benar cerita wae. Pokoke nek wonten rambut terurai nganti sak menten-menten. Kowe dadi kuwat saged tilem. Pokoke cerita. Ayo terus. Lho, kowe nginceng aku. Lho boten kalau teng itu gerbang. Jenengan perso piyambak gerbange tutupan. Mulai ku mikir harus saya kira wong biasa pikir.
Ya mulai iku terkenal sinten Harun Rasyid itu sinten Abu Nawas niku apa? Wali. Ternyata semua kata khomer yang di syairnya dia itu makna nomor fillah. Majnun apa? Fillah. Makanya dia sempat ada syair Raqqa zijaju wa raqqatul khamru wa tashabaha fatashakalal amru fa ka'annama amrun wala qadahu wa ka'annama qadahun wala khamru. Beda tipis antara gila dan wali itu sedikit sekali. Seakan-akan wali yang gila atau gila yang wali karena hidupnya ini terkenal. Koyok gelas putih sekali yang diisi oleh air yang putih sekali. Itu fa ka'annama qadahun wala khamru. Seakan-akan ini gelas yang tanpa air atau air yang tanpa nopo gelas. Wah, terkenal wali terus menangan deh. Akhirnya akhir hayat dikenang sebagai wali. Lah Gus Dur itu pengagum berat sinten Abu Nawas. Ane dene tau diarani Majnun ya tau diarani wali. Mong dene kiblate sinten Abu Nawas. Lho kula nu duwe tek Arabe karangane Abu Nawas, masih tek Arab. Sampeyan kan duwe sing versi Kumi itu. Bola-balik arah ulais dene some terus cerita seri ning KR apa ning opo. Ya tapi jek apik, maksudnya jek. Oh, dalile lumayan kan. Wong tau raja ora iso turu, kabeh tukang cerita kon iso nurokno raja. Akhire cerita wasik, raja malah ra turu. Angger cerita asik malah raja ra iso napa. Yang Abu Nawas diundang. Niku raja, wonten semut niku petualangan. Wah, dene roh kuping niku penasaran, mlebu ya. Mergo kepengin menjelajahi dunia kuping. Bareng tok jero niku rak mboten enak le raja. Ambune ra enak kuping. Metu malih. Bareng tu malih penasaran dorong sukses penelitiane kok metu mlebu malih. Bareng tok jero mlebu malih, metu malih. Dipola dibaleni nganti ping 19 sampe. Terus rajane wis tur cira enak tinggal turu. Padahal lombane sing menang sing iso nurokno sapa? Menang deh. Mergo liya iki cerita urut. Lah rajane kan ngono, bareng sak jam 2 jam. Lho, jebule aku ora turu, kliru kowe. Kata Abu Nawas iki. Penasaran mlebet malih, mambu metu malih. Mentenane yo. Al-Fatihah. Ya kan Abu Dawud ya kan ini Bismillahirrahmanirrahim. Nas'aluka bi anna lakal hamda la ilaha illa anta. Ya badi'as samawati wal ardi ya hayyu ya qayyum. Annarika nahnu wa dzurriyyatuna rasulullah Muhammad dan rasulullah sallallahu alaihi wa yu'allimul kitab wal hikmata wa yuzakkina kan talazza. Wa fir lana wa liwalidina lima syaikhina liman ahabna liman ajra hadzal khaira fi hadhihi sa'ah. Rabbi fir li walidayya wa lil mu'minina yawma yaqumul hisab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Rabbana atina fid hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu alaihi wa sallam Muhammad wa ala alihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim.